Saudara-saudara semua punya selamat pagi sama selamat jumpa di jam ibadah ini. Hari Minggu yang kedua sesudah hari kebangkitan Tuhan, hari Raya Paskah. Kami berterima kasih banyak saudara turut serta lewat sosial media YouTube ini. Kiranya dengan pertolongan Tuhan kami boleh mendapat ibadah yang diberkati oleh Tuhan sendiri. Marilah kita mulai mohon pertolongan Tuhan hadir di dalam jam ibadah ini. U allen van harte welkom en een hele goede morgen. Op deze tweede zondag na Pasen, waarin via de social media, YouTube, u getuigen en mee mogen doen in deze dienst. We zijn dankbaar dat u meedoet en laten wij de Heer aanroepen om zijn aanwezigheid in deze dienst. Mari kita mulai. Pertolongan kita, itulah dengan nama Tuhan yang menciptakan langit dan bumi, yang tetap setia sampai selama-lamanya, dan yang tidak pernah tinggalkan perbuatan tangannya. Onze hulp is in de naam van de Heer, die hemel en aarde heeft gemaakt, die trouw houdt tot in eeuwigheid en nooit laat gaan het werk dat zijn hand begon. Damai sejahtera Allah menyertai saudara-saudara jemaat sekalian. Gods trouw en genade komen over ons allen. Amin. Nats pembukaan kita dapat dengar dalam Injil Matius pasal 28 ayat 10. Als openingstekst het evangelie volgens Mattheus hoofdstuk 28 en daarvan vers 10. Yang berbunyi sedemikian. Maka kata Yesus kepada mereka, jangan takut. Pergi dan katakanlah kepada saudara-saudaraku supaya mereka pergi ke Galilea dan di sanalah mereka akan melihat aku. Mattheus 28 vers 10, deze woorden. Daarop zei Jezus, wees niet bang. Ga mijn broeders vertellen dat ze naar Galilea moeten gaan. Daar zullen ze mij zien. Nats pembukaan pasal 28 Injil Matius ayat 10. Mari kita bersatu dalam doa sebelum buka dan dengar akan firman Tuhan. Engkau yang maha kuasa dan maha kasih. Tuhan yang bangkit untuk kami sekalian. Kami mohon sebelum akan buka dan dengar suaramu, pimpinan rohmu. Rohmu itu akan memberi penerangan kepada kami sekalian. Boleh bekerja dalam kami, supaya apa yang didengar dari firman-Mu yang kudus, sungguh-sungguh memakan tempat dalam kami. Sungguh-sungguh boleh nanti berbuah banyak. Sungguh-sungguh boleh menjadi kekuatan dan penghiburan bagi anak-anak-Mu sekalian yang turut serta dan buka hati untuk dengar firman-Mu Tuhan. Tuhan kerjalah dengan roh-Mu. Dan segala sesuatu yang terdengar boleh dihantarkan hanya oleh dan dengan roh-Mu sendiri. Heer onze God, wees ons nabij door uw geest. En dat de woorden die u spreekt in al onze harten wortel mogen schieten. En dat uw woord in ons leven vrucht mogen dragen, goede vruchten. En dat we zo uw kinderen, uw getuigen mogen zijn in het leven van alle dag. Juist in deze tijd waarin, dierbare God, de leegte zo om ons heen is. Wees ons erbij. U leidde ons met uw geest in het horen en verstaan van uw woord. Door Jezus Christus, onze opgestane Heer, bieden wij dit tot u. Amin. Kita dapat dengar pembacaan dari Alkitab menurut apa yang tertulis dalam jadwal pengkhotbah gereja-gereja pada hari Minggu ini. Dari Injil Yohanes, pasal 21, ayat 1 sampai dengan ayat 14. Overeenkomstig wat er op het preekrooster voor vandaag, deze zondag, geschreven staat, is
De lezing uit het evangelie volgens Johannes hoofdstuk 21, de versen 1 tot en met 14. Injil Yohanes pasal 21 mulai di ayat yang pertama. Kemudian Yesus menampakkan diri lagi kepada murid-muridnya di pantai danau Tiberias. Dan ia menampakkan diri sebagai berikut. Di pantai itu berkumpul Simon Petrus, Thomas yang disebut Didimus, Nathanael dari Kana yang di Galilea, anak-anak Zebedeus, dan 2 orang muridnya yang lain. Kata Simon Petrus kepada mereka, "Aku pergi menangkap ikan." Kata mereka kepadanya, "Kami pergi juga dengan engkau." Mereka berangkat lalu naik ke perahu, tetapi malam itu mereka tidak menangkap apa-apa. Ketika hari mulai siang, Yesus berdiri di pantai. Akan tetapi murid-murid itu tidak tahu bahwa ia itu adalah Yesus. Kata Yesus kepada mereka, "Hai anak-anak, adakah kamu mempunyai lauk pauk?" Jawab mereka, "Tidak ada." Maka kata Yesus kepada mereka, "Tebarkanlah jalamu di sebelah kanan perahu, maka akan kamu peroleh." Lalu mereka menebarkannya dan mereka tidak dapat menariknya lagi karena banyaknya ikan. Maka murid yang dikasihi Yesus itu berkata kepada Petrus, "Itu Tuhan." Ketika Petrus mendengar bahwa itu adalah Tuhan, maka ia mengenakan pakaiannya, sebab ia tidak berpakaian, lalu terjun ke dalam danau. Murid-murid yang lain datang dengan perahu karena mereka tidak jauh dari darat. Hanya kira-kira 200 hasta saja. Dan mereka menghela jala yang penuh ikan itu. Ketika mereka tiba di darat, mereka melihat api arang dan di atasnya ikan dan roti. Kata Yesus kepada mereka, "Bawalah beberapa ikan yang baru kamu tangkap itu." Simon Petrus naik ke perahu lalu menghela jala itu ke darat. Penuh ikan-ikan besar, 153 ekor banyaknya. Dan sungguh pun sebanyak itu, jala itu tidak koyak. Kata Yesus kepada mereka, "Marilah dan sarapanlah." Tidak ada di antara murid-murid itu yang berani bertanya kepadanya, "Siapakah engkau?" Sebab mereka tahu bahwa ia adalah Tuhan. Yesus maju ke depan, mengambil roti dan memberikannya kepada mereka. Demikian juga ikan itu. Itulah ketiga kalinya Yesus menampakkan diri kepada murid-muridnya sesudah ia bangkit dari antara orang mati. Evangelie volgens Johannes hoofdstuk 21, te beginnen in vers 1. Hierna verscheen Jezus weer aan de leerlingen, nu bij het meer van Tiberias. En dat gebeurde als volgt. Bij het meer waren Simon Petrus en Thomas, dat betekent tweeling, Nathanael uit Kana in Galilea, de zonen van Zebedeus, en nog 2 andere leerlingen. En Petrus zei, "Ik ga vissen." "We gaan met je mee," zeiden de anderen. Ze stapten in de boot, maar de hele nacht vingen ze niets. Toen het ochtend werd, stond Jezus op de oever. Al wisten de leerlingen niet dat het Jezus was. En hij riep, "Hebben jullie soms iets te eten?" "Nee," antwoordden ze. "Gooi het net aan stuurboord uit," riep Jezus. "Dan lukt het wel." Ze wierpen het net uit en er zat zoveel vis in dat ze het niet omhoog konden trekken. De leerling van wie Jezus hield, zei tegen Petrus, "Het is de Heer." Zodra Simon Petrus dat hoorde, schortte hij zijn bovenkleed op. Meer had hij niet aan en sprong in het water. De andere leerlingen kwamen met de boot en sleepten het net vol vis achter zich aan. Ze waren niet ver van de oever, ongeveer 200 el. En toen ze aan land kwamen, zagen ze een vuurtje met vis erop en brood. Jezus zei, "Breng ook wat van de vis die jullie net gevangen hebben."
Simon Petrus ging weer aan boord en trok het net aan land. Het zat vol grote vissen, wel geteld 153. En toch scheurde het net niet. Jezus zei tegen hen, kom, eet iets. Geen van de leerlingen durfde hem te vragen wie hij was. Ze begrepen het dat het de Heer was. Jezus nam het brood en gaf hun ervan. En hij gaf hun ook vis. Dit was al de derde keer dat Jezus aan de leerlingen verscheen, nadat hij uit de dood was opgestaan. Sampai begitu jauh pembacaan dari Alkitab. Tot zover de lezing uit de schrift. Berbahagialah setiap orang yang mendengar akan firman Tuhan dan mau melakukan menurut kehendak Tuhan kita. Terpujilah Yesus Christus, Tuhan kami. Zalig en ieder die het woord van God heeft aangehoord en het woord in zijn of haar hart bewaren en leven uit het woord van die levende God. Lof zij de Heer. Halleluja. Saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus. Memang ada sesuatu yang terjadi dalam hidup murid-murid Tuhan. Dalam jangka waktu yang pendek. Akan mulai dengan keadaan, kejadian yang traumatis. Kematian Tuhan. Berikut dengan kebangkitannya. Dan ini disertai oleh takut dan sukacita yang besar. Disertai oleh percaya dan ketidakpercaya. Dan diteruskan dengan ketakutan. Dan ketakutan ini ternyata waktu murid-murid Tuhan sesudah kebangkitan Tuhan datang bersama di suatu ruangan. Di belakang pintu-pintu yang terkunci. Terkunci di belakang pintu. Pintu menunjukkan bahwa murid-murid Tuhan takut akan orang-orang Farisi dan ahli Taurat. Memang mereka ini mengalami cukup banyak dalam jangka waktu yang pendek di Yerusalem. Sekarang mereka berada di jajahan Galilea, di pantai Danau Tiberias. Tempat yang bagi mereka tempat yang terkenal. Sungguh-sungguh, mereka mendengarkan suara Tuhan yang katakan, pergi ke Galilea, dan di sanalah kamu akan melihat aku. Atas pembukaan kita. Suara itu yang dulu, 3 tahun yang lalu, juga di Danau Tiberias, memanggil beberapa dari mereka mengikuti Tuhan. Dan tanpa ragu mereka mengikuti Tuhan. Terpanggil dari pekerjaan memancing untuk menjadi penjala manusia. Sekarang mereka kembali di tempat yang terkenal. Penulis Yohanes, ia menulis sedemikian. Kemudian Yesus menampakkan diri lagi kepada murid-muridnya di pantai Danau Tiberias, dan ia menampakkan diri sebagai berikut. Di pantai itu berkumpul Simon Petrus, Thomas yang disebut Didibus, Nathanael dari Kana yang di Galilea, anak-anak Zebedeus, dan 2 orang muridnya yang lain. Kata Simon Petrus kepada mereka, aku pergi menangkap ikan. Dan kata mereka kepadanya, kami pergi juga dengan engkau. Dengarlah pekerjaan dulu, pekerjaan nelayan dilanjutkan. Memang, karena manusia mesti makan juga. Sesudah cukup banyak terjadi. Sekarang mereka boleh berada di keadaan yang biasa. Keadaan yang normal. Tidak? Apakah yang normal itu bukan seperti masa dulu? Mereka boleh pancing seperti dulu? Ataukah keadaan sekarang sama sekali tidak seperti dulu? Karena ada apa-apa yang terjadi. Yaitu kematian dan kebangkitan Tuhan. Masa dulu itu tetap tinggal masa dulu. Yang dulu itu sudah berakhir. Itu berarti kita harus terima, mau atau tidak mau,
keadaan yang baru ini? Pertanyaan-pertanyaan semacam ini masa sekarang juga terdengar. Apakah sesudah krisis ini kita boleh kembali dicari hidup yang dulu, yang kita sudah biasa, yang kita tahu, yang kita terkenal? Atau kita harus mempertimbangkan keadaan corona ini? Kita harus mempertimbangkan social distance. Kita harus hidup terpisah satu dengan yang lain, yaitu 1,5 meter. Situasi yang terkenal menjadi kurang terkenal. Ini sangat manusiawi. Kepingin situasi, kepingin keadaan yang kita sudah tahu, yang menjadi biasa bagi kita, supaya kita tidak usah pusing kepala. Keadaan yang sudah terkenal, itulah keadaan yang menyenangkan hidup kita. Itulah masa yang kita merasa aman. Masa yang kita tahu. Masa yang kita tahu kita mesti bikin apa-apa. Tidak heran ketika orang bertambah umur, mereka merindukan masa dulu, masa lalu. Masa yang bagi orang tua terkenal. Dan siapa tidak mau itu? Kalau kekasih kita tinggalkan kita, apakah kita tidak ada kerinduan? Kalau bisa, memutar balik waktu. Supaya segala sesuatu itu seperti dulu. Seakan-akan tidak ada kematian. Murid-murid Tuhan pergi menangkap ikan. Seakan-akan tidak ada apa-apa yang terjadi. Dan dengarlah, mereka bekerja sepanjang malam. Tetapi sayang, Danau Tiberias, danau yang mereka begitu banyak kali sudah menangkap ikan, danau yang sangat terkenal bagi mereka, danau yang mereka juga mengalami angin-angin ribut besar yang menakutkan mereka, dan toh mereka berhasil. Danau itu sekarang tidak memberikan apapun. Pada malam itu hasilnya kosong. Begitu juga ada orang yang anggap hidupnya seperti hidup yang tidak berhasil. Kosong sama sekali. Dan kalau kekosongan ini mempengaruhi hidup manusia, maka kegelapan mengelilingi manusia. Dengan akibat bahwa kalau terang mulai datang dari jauh, ini tidak diperhatikan. Tidak dapat dilihat. Bahkan Tuhan tidak dapat dikenal. Yohanes menulis, ketika hari mulai siang, Yesus berdiri di pantai. Tetapi mereka tidak sangka bahwa itulah Yesus. Keadaan ini seperti hari Paskah di Matius. Waktu itu juga tertulis bahwa fajar menyingsing pada hari pertama minggu itu. Berarti ada apa-apa yang nanti akan terjadi. Sesuatu yang akan mengisi kekosongan itu. Sesuatu yang gelap berubah dengan menjadi terang. Dari pantai terdengar suara. Hai anak-anak, adakah kamu mempunyai lauk pauk? Jawab mereka, tidak ada. Tebarkanlah jalamu di sebelah kanan perahu, maka akan kamu peroleh. Suara itu dapat dipercaya. Tidak ada komentar apapun dari mereka. Suara yang menarik hati mereka. Suara itu yang juga terdengar waktu mereka dipanggil untuk mengikuti dia. Dan mereka tinggal semua, termasuk rumah tangga, ibu bapa, saudara-saudara mereka. Suara itu yang Bapak Abraham terdengar juga untuk bangun dan pergi. Tinggal semua dan pergi ke negeri yang suara itu akan menunjukkan. Suara itu dapat dipercaya. Dan murid-murid Tuhan berbuat menurut apa yang suara itu berkata. Dan lihatlah, danau
Danau yang pada malam tidak memberikan ikan apapun, sekarang penuh dengan ikan. Berlimpah-limpah. Itu Tuhan. Murid yang dikasihi Tuhan berkata, memang itu Tuhan. Yang dulu memanggil Abram untuk pergi ke negeri yang Tuhan akan menunjukkan. Itu Tuhan yang dulu memanggil Musa dari nyala api yang keluar dari semak duri. Itu Tuhan yang dulu memanggil nabi-nabinya untuk membawa kabarnya pada umat Israel. Itu Tuhan yang dalam anaknya Yesus Kristus memanggil muridnya untuk menjadi penjala manusia. Itu Tuhan yang juga sekarang masih tetap berbicara dengan kita. Kasih nasihat kita, mendorong kita, menghibur kita, memperkuatkan kita dengan maksud yang ini semua dipakai oleh kita untuk menolong yang lain. Supaya ia boleh menjadi berkat pada orang lain itu. Suara Tuhan itu yang justru di keadaan yang kekosongan mempengaruhi hidup manusia menjadi kekuatan. Lewat mana manusia akan berhasil. Itu Tuhan yang masih berbicara dalam dunia ini penuh dengan corona, dengan kita manusia. Gemeente van onze Heer Jezus Christus, er is wel wat gebeurd in het leven van de leerlingen van Jezus. Het traumatisch gebeuren rondom het sterven van hun Heer, vervolgens een verrijzenis uit de dood wat gepaard ging met ontzetting en opgetogenheid tegelijkertijd, met geloof en ongeloof. En dan de angst die hen achter gesloten deuren bij elkaar deed komen. Nee, ze hebben wat meegemaakt in die korte tijd daar in Jeruzalem. En nu bevinden ze zich in Galilea, bij het meer van Tiberias, hun oude stekkie. Ja, ze hadden gehoor gegeven aan de roepstem van de Heer. Ga naar Galilea, daar zullen jullie mij zien, onze openingstekst. En die roepstem die een aantal van hen bij datzelfde meer heeft geroepen om hem, Jezus, te volgen. 3 jaar geleden was dat. En zonder enig aarzelen gingen ze achter hem heen. Wegroepen van hun dagelijkse visserswerk. Om vissers van mensen te worden. En nu zijn ze terug op een vertrouwde plek. En Johannes zegt het als volgt. Hierna verscheen Jezus weer aan de leerlingen, nu bij het meer van Tiberias. En dat gebeurde als volgt. Bij het meer waren Simon Petrus en Thomas, Nathanael uit Cana in Galilea, de zonen van Zebedeus en nog 2 andere leerlingen. Petrus zei, ik ga vissen. We gaan met je mee, zeiden de anderen. Hoor, ze pakken hun oude vroege werk weer op. Ja, er zal brood op de plank moeten komen. Monden moeten worden gevoed. Het is bekend dat Petrus getrouwd was. Na alle gebeurtenissen die zij aan de lijf hebben meegemaakt, zijn ze weer terechtgekomen in het normale. Met hun dagelijkse werk. Of niet? Is dat normale wel als vroeger? Of zal het nooit meer zo zijn als toen? Moeten we waar we altijd mee vertrouwd waren achter ons laten en het nieuwe, het niet vertrouwde omarmen? En zou het ons wel lukken? Dergelijke vragen stellen wij mensen ons ook vandaag de dag. Zal wanneer die crisis voorbij is, we weer terug kunnen naar het normale leven van toen? Of zullen we, zoals door de minister-president werd gezegd, dat we rekening moeten houden met die zogenaamde 1,5 meter samenleving? En hoe ziet dat dan eruit? Ons vertrouwde plek wordt ons dan veel minder vertrouwd. Het is heel menselijk om terug te willen, terug te verlangen
Naar de oude, vertrouwde tijd. Naar die tijd, naar die situatie waarin je je fijn voelde, waarin je je prettig voelde. Je voelde je geborgen, veilig. Geen wonder dat wanneer mensen ouder worden, altijd terug verlangen naar de tijd van toen, van vroeger. Want je weet wat je te doen staat. Je kent immers die tijd. Je oude leven weer oppakken, wie zou dat niet willen? Als je je dierbare verliest, zou je dan niet liefst de klok willen terugdraaien? Alles weer terug bij het oude. De leerlingen, ze pakken hun oude leven, hun oude beroep op. Ze gaan vissen. Het normale lijkt weer terug. En heeft dat gebeuren rondom Pasen, met alle ups en downs, met alle trauma, verdriet en pijn tegelijk, alle vreugde en blijdschap, heeft dat alles hen niet geraakt, hen niet beïnvloed, iets bij hen achtergelaten? Heeft de hele crisis rondom corona de mens en de samenleving, de wereld niet geraakt en daardoor het leven van mensen veranderd en beïnvloed, de rest van hun leven? Heeft de gebeuren van tragiek in je leven niet je leven een andere wending gegeven? Dat je kunt zeggen, er is een leven van voor de tragiek en een leven daarna. Hoe het zij, de leerlingen pakken hun oude beroep weer op. Het alledaagse. Het gaat gewoon door. En zie ze daar gaan. Aan de slag. Maar hoe jammer. Hoor. De hele nacht hebben ze gezwoegd. Maar het meer van Tiberias, hun vertrouwde meer van Tiberias, dat meer waar ze genoeg stormen hebben doorstaan en ze er altijd goed doorheen zijn gekomen. Dat meer waar ze van tijd tot tijd angsten hebben moeten doorstaan en het toch weer hebben gered. Dat meer dat hen ook genoeg te eten hebben gegeven, dat zij en al hun dierbaren van dat eten uit dat meer konden leven. Dat meer gaf hun nu niets. Dat meer gaf haar vruchten niet. Ze had in die nacht geen leven in zich. En zo kan het verkeren in het nachtelijk leven van mensen. De leegte komt op en laat haar sporen na. Ze hebben niets gevangen. De dageraad is nabij, staat er. Het gloort in de verte, zoals bij de paasmorgen, toen het ochtend begon te worden en er iets staat te gebeuren, zo ook hier. Er gaat wat gebeuren. Vanaf het strand klonk een stem. Hebben jullie soms iets te eten? Nee, antwoordden ze. Gooi het net aan stuurboord uit, dan lukt het wel, wordt er van de kant geroepen. En ze deden het. Ze hechten waarde aan die stem. Ze geloofden in die stem. Ze vertrouwden op zijn woord. En zie, vertrouwend op zijn woord gaf het meer, hun meer, nu wel leven. Nu was ze wel vruchtbaar. Er was zoveel leven, zoveel vissen, dat ze het niet aan boord konden trekken. Vissen, leven, in overvloed. Het is de Heer, zegt de leerling die Jezus lief heeft. Jezus werd herkend aan de daad die volgt op zijn woord. En die leerlingen vertrouwden daarop. Daarom deden zij wat die stem aan de kant zei. Zoals het aardse leven dat we leiden hier op aarde, zowel leegte als volheid geeft, zowel dood als leven, zo geeft ook dat meer. Het ene moment niets, dan leeg. Het andere moment vervuld van leven, op vertrouwen op het woord van die Heer. Ze gaven gehoor aan die stem. Ze geloofden in die stem. En ze zagen hun geloof terug in de daad. Het is de Heer. Inderdaad, het is de Heer die indertijd Abraham wegriep zijn land te verlaten, zijn familie en naaste verwanten achter te laten en te gaan naar het land dat de Heer hem zou wijzen. Inderdaad, het is de Heer.
Die tot Mozes sprak uit een brandende doornstruik om naar Egypte te gaan en zijn volk daaruit te leiden. Inderdaad, het is de Heer die tot de profeten sprak om zijn boodschap door te geven aan zijn volk. Inderdaad, het is de Heer die in zijn Zoon Jezus Christus de discipelen riep en hen sprak dat ze vissers van mensen zullen worden. Inderdaad, het is steeds de Heer die ook vandaag tot ons mensen spreekt. Ons bemoedigt, ons troost, ons vermaant, ons sterkt met de bedoeling dat we dit alles aan onze naasten, wie het ook mogen zijn, mogen delen. Opdat mensen zo zegen voor elkaar zullen zijn. Die stem van die Heer, die juist in de situatie waarin de leegte het leven van mensen vult, dat mensen door die stem de kracht, de levenskracht krijgen. Dat is zijn liefde onder de mensen, waardoor de mens het redt. Maar let wel, zo vanzelfsprekend is het geloof in die liefde van God nooit. Want de weerbarstigheid van de werkelijkheid, die kan ervoor zorgen dat het geloof als beproeving wordt ervaren. Gevolg, twijfel, aarzeling, ja zelfs ongeloof doen zich dan voor. Daarom zal het geloof in die liefde Gods keer op keer bevochten moeten worden. Je moet wel willen geloven. En als je wil geloven, dan moet je wel een weg afleggen. Een weg waarvan je niet weet waar het uitkomt. Dat maakt het geloof tot een waagstuk. Zoals bij Abraham, niet wetend waar je naartoe gaat. Enkel met het vertrouwen en het geloof in die stem van de liefde. Zo hebben de leerlingen vertrouwd op die stem die vanaf de kant tot hen sprak, terwijl de leegte om hen heen was. Geloven is blijven zoeken, is blijven volharden. Dat er een God is die zich openbaart, toen, nu en morgen. Ook in deze zware tijd, waarin de leegte van de corona de levens van mensen vult. In die zware tijd openbaart de Heer zich in woord en daad, in mensen als u en hopelijk ook als ik. Mensen die wel willen geloven in zijn liefde. En we merken dan, en mogen daarvan getuigen, dat die stem van liefde door crisis, door het alledaagse heen, zoals bij de leerlingen, die begonnen te vissen, hun oude werk weer oppakten, hun dagelijks leven weer voortzetten. Dat door crisis en door het alledaagse heen, die stem weer klinken. Ons roept, ons vermaant, ons sterkt, ons bemint, ons dragen. Waardoor wij elkaar, in wat voor tijd dan ook, en hoe het leven ook mogen zijn, waardoor we elkaar blijven dragen. Zie en hoor de wonderbare visvangst. Amen. Marilah kita ucapkan syukur kepada Bapa yang di surga. Willen wij in ons slotgebed God dank zeggen. Laat ons bidden. Tuhan, Engkau yang Maha Kuasa. Syukur dan pujian kami boleh naikkan kepadamu. Suaramu sampai sekarang, esok dan terusnya boleh tetap didengar. Dan Engkau boleh tetap tinggal bekerja dengan rohmu dalam kami sekalian. Supaya lewat kami boleh menjadi anak-anak Tuhan, saksi-saksi Tuhan di tengah-tengah dunia ini. Boleh memberitakan dan boleh menunjukkan kabar kesukaanmu itu kiri kanan. Justru dalam keadaan yang penuh dengan kegelapan, dalam keadaan sekarang yang mana manusia mengalami
kegelapan corona ini, kekosongan yang boleh tunjukkan mukanya. Kiranya Tuhan kami boleh dengan kepercayaan akan Dikau akan mengubah keadaan itu. Dan boleh bawa dan datang kasih sayang-Mu berkuasa di tengah-tengah dunia ini. Heer onze God, wij danken U dat wij zo naar Uw woord hebben mogen luisteren. En dat U Uw belofte steeds weer gestand doet. Dat wij Uw kinderen mogen zijn, horend en vertrouwend op Uw woord. Zoals Uw leerlingen, zoals Mozes, zoals al de profeten, zoals Abraham. Dat we in die voetsporen mogen blijven treden. Want ook nu en morgen weer klinkt Uw stem. Dierbare God, mogen zo wat licht brengen, geleid door Uw geest in deze wereld. Dan dengarlah Tuhan, segala sesuatu yang kami boleh membawa dalam kata-kata yang anak-Mu laki-laki Yesus Kristus mengajar kami. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerjaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Karena Engkaulah yang mempunyai kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Kami berterima kasih banyak saudara turut serta lewat sosial media YouTube ini ibadah sekarang. Dan kiranya minggu depan kami boleh kembali dan turut serta dalam ibadah hari minggu depan. Kiranya kami boleh angkat hati kepada Bapa yang di surga. Dan boleh terima nikmat Tuhan. Mogen we onze harten opheffen ten hemel. En mogen wij ontvangen de zegen van de Heer. Kasih karunia Tuhan Yesus Kristus, kasih Allah Bapa, persekutuan Roh Kudus, beserta dengan kami semua. De genade van onze Heer Jezus Christus, de liefde van God, de gemeenschap van de Heilige Geest, zij met ons allen. Amen.